aule Toohiera, waut daut hieren woat. Ieeschtens wensch ekj junt dän Fräd von Gott. Un ekj sie Lena Hildebrand, mie wort jefroacht, een Zeichnis jäwen, soo ekj hab mie entscheiden, ekj well een Zeichnis jäwen. Sie een bät oppjeräacht, Entschuldigung. Jo, ekj sie jebuaren en Bolivien, Riva Palacio Kolonie. Sie oppjewossen bat 17 Joa un dan von doa trock wie dan en Haus. Un dan doa hab ekj mie dan befriet un hab uk nich emma soon Läwen jeläft, aus Gott jefaulen deed. En de Jugendtiet uk nich emma soo jewast, aus Gott daut wudd jefaulen haben, waut hee sull läwen. Oba ekj weet daut nu, wan ekj trigjkjikjen doo, de Heilje Jeist haft väl mol dan aul to mie jerät, ekj daut goa nich vestonen kunn. Uk nich jeistliche, christliche Elren haud, waut am wudden werkjlich en daut Wuat Gottes nenwiesen, daut hee daut vestonen kunn. Ekj weet daut de Heilje Jeist haft mie mol jemont un jesajcht: "Kjikj mol, dit waut du deist es nich rajcht." Oba emma wada bloos daut sajen auleen deed nich jenuach. Un ekj säd noch mol to miene Frind: "Kjikj mol, dit waut wie doonen es nich rajcht." Un kjeena horcht no mie. Un ekj hab väl mol, aus ekj noch junk wia, soo jedocht, un ekj wudd doch mol soo een aundret Läwen haben, oba ekj wist dan noch nich waut. Wan ekj nu trigjkjikj, dan kaun ekj daut seenen. Gott haft dan aun mie jeschauft, ekj sull mol aundasch läwen aus ekj deed. Oba ekj vestunt daut nich. Kjeena wia, waut mie halpen deed. Un kjeena kjemmad sikj om daut, wan eena waut säd. Un dan säd ekj emma to mie selfst, daut es soo schwoa, wan eena auleen saul, wan de aundre dan uk aule waut aundret wellen, nich, kunnen doch nich vestonen waut, bloos een aundret Läwen läwen, daut kunn ekj vestonen. Soo es daut dan bloos wieda jegonen, waut ekj mie dan befriet hab. Ekj hab dan nich mea soo väl äwa daut jedocht. Hab mie doa uk deepen loten, wie befrieden ons dan, sent nu meist 6 Joa befriet. Un opp eemol dan kunn wie daut dan vestonen, daut sent nu meist 3 Joa trigj, dan kunn wie daut opp eemol bloos enseenen, daut stemmt bloos nich. Soo aus daut en de Kolonie aula deed, soo aus daut uk met dän Utschluss jebrukt wort un aul daut. Daut wia nich werkjlich soo aus de Bibel ons lieren deed. Un dan fungen wie aun wieda to sieekjen en de Bibel un kunnen vestonen, wie durwen nich unja soo väl Jesazen sennen un läwen aus daut wia. Un dan fungen wie dan mol aun, dolla de Bibel to studieren un fungen aun, besonda no de Kjoakj to foaren. Soo, dan kjrieejen wie dan uk Utschluss wäajen daut. Wie wieren noch nich mol en de Kjoakj jefoaren, wie hauden noch bloos een Phone, dan wort ons aul utjeschloten wäajen daut. Wie wullen aul met Bibelstund aunfangen. Un daut wort en, un dan wort et noch, daut wie een Phone hauden, dan jeef et Utschluss, dan fuaren wie dan soo no de Kjoakj, soo es daut. Un dan von doa trocken wie dan wieda von miene Elren wajch. Wie kunnen doa nich wonen, soo es daut, wan wie utjeschloten wieren. Von doa trocken wie dan no Manitoba un dan fuaren wie doa dan no de Kjleenjemeent Kjoakj. Un haben doa een Stoot jewont un dan trocken wie no Chihuahua un haben doa een Stoot jewont un dan von doa no Villanueva. Soo, un nu sent wie dan hia dicht bie Villanueva, wonen wie dan nu. Soo, sent wie wieda jesiedelt un sent nu soo em Wausen, em Jeistlichen. Daut es väl wieet, daut eena de Schreft kaun dolla studieren. Un daut noch mea Menschen kjennen jerat woaren, daut brukt, daut wie ons Tiet loten fa de Bibel, daut es nich needich, daut wie motten unja soo väl Jesazen läwen. Ekj wudd aul dee Moot toospräakjen, wäa daut hia nich, daut dee werkjlich wudden en de Bibel aunfangen to kjikjen un horchen, waut sajcht daut Wuat Gottes to ons. Wie sent dise Schreft, dee sajcht, wieet von Johanes 3,16. Daut sajcht, Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Es daut nich väl wieet? Dan sajcht et oba wieda: Wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Soo, soo lang aus wie nich fa Jesus läwen, läw wie noch en de Welt. Soo, bekjieet hab ekj mie dan uk bie 2 Joa trigj. Un dan, soo, wie sent aule aum Wajch, daut wie de Bibel wellen wieda kjanen lieren un dee nofoljen. Daut väl Menschen daut kjennen erfoaren, daut wie kjennen frie sennen. Wie kjennen nich frie sennen, daut wie sindjen kjennen, oba wie sent von de Jesazen frie jekoft. Wie brucken nich mea unja de Jesazen läwen. Un en de 18. Varsch sajcht noch: Un wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, dee es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sienen eensjen Sän jleeft. Soo, wie, eena wist jo ieescht emol uk, daut doa een Jesus wia, oba eena wist daut nich, daut hee werkjlich fa eenem siene Sind jestorwen wia. Soo, eena kaun de Schreft soo Sachen emma wada vestonen, daut brukt, daut eena sikj Tiet lat doatoo un horchen, waut sajcht daut Wuat Gottes. Läw wie soo, ooda läw wie soo aus ons Fleesch daut jankat? Wie sellen daut Fleesch kjriezjen un dan Jesus en dän siene Footstaupen sell wie nogonen. Wie sellen emma änelja woaren soo aus hee es, soo vesto ekj daut. Soo, ekj wensch junt aula Gottes Säajen un mucht Gott junt rikjlich säajnen.